Hei, bangtan hiam video kon bawl lou nungin ahi, tuni'n a, tulai corona buaina vingveng ziakin ahi, i saptuamte'n bangin a, ei biakin chia i deih banga hun i zat theilou ziakin hi, i mi khenkhat bangin a, amau memberte toh a kithuzakna di bang uh bangchi leh hoih pen dia chih hon dong pawl bang om toh, huai banah, i ken leh poimoh dia ka gintak, i Google Form, i chih form, Google account zanga form bawl dan, chih vai saulou hon gen leng ka ut a, hiai pen kha, i tua khat leh khat va kimutuah theilou, biakin va kaikhawm theilou hihna hi, saptuamte bangin hiai form tungtawn banga i saptuamte toh kikal survey lakna bang, ahihkeileh bangbang hiam zat phatuam thei in ka gingta a. Huai banah Sunday School exam na bang a leh zat phatuam thei din ka gingta. Huaiziakin a Google Form zat dan a basic petmah hon gen leng a dang teng kha, i ana theiloute'n kizon tawm theih di hiam maw. A haksa hetlou ahi a. Hiai Google Form i zat theihna dia masapen a poimoh chu Google account neih di ahi a maw. Huai chu Google account khat pohpoh neite adia hong hi thei vek di maw. A masapen in a i Google account a login ding, ken hiai a kei Google account a kong login dia. Hichia login zoh chiang a kha, hiai Drive ah pai ding maw, hiai a dot guk omte click dingin, huai zoh chiang a Google Drive ah pai ding. Maw, hiai Google Drive a na pai chiang a kha, nang thil koih nang na neih leh hiai na thil koihsate na om di maw, huchi kei leh hiai laka right click in lan a on na mun a right click ding, huchia more click ding, hiai Google Form kichi pen. Maw, hiai pen va click leh ti hiai laka Google Form i bawlna den, option nih hon pe chin, khat kha blank form leh khat kha a template omsate modify di. A theite adin chu blank form kha nuam zaw a maw. I ka chih chu direct a bawl pah thei. Huchilou a zachang tungte'n kha a template omsate a kizil hoih din ka gingta ziakin a from a template chih click di. Huai na click zoh chiang kha option tampi hong kipe di, hiaite kha sample ngen maw, Google te'n a i min a zat thei di uh, a modify thei di uh a bawl hia. Hiai laka tampi om a. Huaite a, huai teng laka hi, hiai contact information kichi kha hou pen leh edit nop pen in ka thei, huaiziakin a hiai contact information pen click in lan maw. Huai na click zoh chiang hiai form, hiai kha sample form a kibawlsa om ahi chu. Hiai a kha na kibawlsa kha min, email, huai zoh chiang address, phone number, comment. Hiai teng kha omsa om. Hiai pen kha by default a ready made hi mai maw. Khenkhat te khen tu na form i bawl lut a, i form bawl lut kha Sunday school a dia hi hiam i chi ni. Maw, kha option tampi om ding a. Tekhinna di hiai option a hiai en leh hiai option tuamtuam om di, huaite khat khat in hon gen suk leng maw. Tuna hiai i form pen en nuam zual phot leh hiai pen click in lan maw, preview kichi pen click leh te, hiai laka, tua hiai kha form hong hi ahi chu. Hiai laka, mi kianga, a link khak dingin min hichia ana fill up di uh hi mai maw i form. En a kha tua modify ut hita maw. I modify ut a leh, a masapen a kha name kichi kha, hiai a option a kha, a form option te a masapen a ve short answer. Short answer i chih chu dena dan hi mai, name, i min gelh di tomchik hi mai ve. Maw, huaiziak a kha short answer hiai kha i kheng kei dia. Huai zoh chiang hiai a kha email. Hiai leh short answer a, hi leh leh hiai laka kha, a option hiai email. Hiai a option kipia. Hiai email kipe kei leh bel, XYZ gelh leh leh, a form in accept di tua kha, email i piak ziak a kha, email taktak mah a gelh masiah uh, user te'n a form enter theilou di. Maw, hiai pen leh hi dan mai zang di, hiai chia address. Hiai a kha pai in suk leh hiai laka a nihna a pen short zaw a, hiai kha paragraph kichi. Paragraph i chih pen chu, i a sau. Tekhinna line tampi leh hi thei en kha. Okay, hiai pen chin i nusia lai dia. Huai zoh chiang hiai laka phone number. Hiai leh short answer. Maw, huai chia comment. Hiai comment kha kon delete dia. Hiaite kha kon delete dia ban hiai chin a. Name as it is in zang dia, hiai pen i refresh zual dia. Hiai tua. Name leh email cha hong om ta chu. En kha tuna a thak bawl nuam. Form thak, field thak bawl nuam. Field thak bawl nuam leh hiai plus pen va click di. Click leh a thak hong om di. Bang a i bawl nop en kha. Tekhinna short chu thei ta maw, min khong gelhna paragraph pen bawl ni. Maw, paragraph chih click di. Hiai a question ken kana gelhsa a om a maw. Tekhinna dingin a, hiai bang hileh, hiai paragraph kha i dot nop kha, Tekhin in Sunday school exam na chi ta ni, huai a kha na tanchin tamlou in gelh in chi bang tekhin in user te'n a, kei ka hih leh ka min hiai, hiai veng a om chi khong a gelh dia koih chu. Hiai kha koih ta in, huai zoh chiang a hiai field pen poimoh di maw, require di maw chi bel, hiai a fill up masiah uh khak theilou di maw en kha poimoh di chi khemkhem ta maw. Huchi hileh tuni a i form a pai thak in hiai page va refresh thak nawn leh. Ano hiai. Na tanchin tamlou in gelh in chi om tua kha. Hiai kha a tanchin hong gelh ta un, tua leh enter uh, next line. Saupi gelh thei. Hiai ziak a hiai pen kha description. Tuna hiai den a hiai pen a chu a min uh gelh hiai la enter mek leh uh. Enter mek chiang leh pai theilou maw. Hiai pen kha a kibalh louhna hong hi pah chu paragraph kha. Tua kha en a dang bawl nuam nawn, hiai a kha plus pen click nawn. Na scroll suk in, hiai a nihna multiple choice hong om ta. Multiple choice i theihsa vek maw. Huai din kha tekhinna ding in a, en kha chi ta. EBC General Secretary kua hia? Chi ta, en kha thum piak sawm i ve. A masapen a kha, heutupa Reverend Pau Khan Mang, chi in hiai option a kha a min gelh. Maw, huai zoh chiang a nihna, heutupa Reverend S Vung Min Thang, chi in hiai lak a, hiai other, add other pen click in, huai a kha, sorry, a min gelh nawn. Maw, huai zoh hiai lak a Reverend K Kam Chin Khup, chi la in, hiai a min gelh nawn. Maw, hiaite poimoh khang. Hi, tua kha thum hong pha ta. Tuna i form a i refresh thak dia i en nawn leh bangchin hong om hiam. EBC General Secretary kua hia? Hiai kha khat chauh tel thei chu. Huai ziak mah tak a kha i, bang ahia leh, multiple choice kichi maw. Hiai kha dik pen user te'n a tel di uh. A chih leh hiai form leh a poimoh di maw, hi, poimoh di. Hiai a dawn masiah uh submit theilou di chi nawn maw. A next a kha field dang bawl nawn in, a next a bang ahia leh om hi checkbox maw. Hiai checkbox pen in a hih bang hiam i chih leh hiai in a, tekhin a question dotna bawl chin a, na dotna te lak a kha option nga na piak te lak a thum dik, thum diklou. Essential nih diklou chih bang hileh huai di khong a zat thei. Tekhin a din a example hiai kon bawl nawn bang hiam i chih leh EBC a director teng tick in. EBC director teng tick in chi maw. Huai a kha a masapen a ka piak kha Reverend S Vung Min Thang. Huai zoh heutupa Reverend S Gin Malsawm. Huai zoh heutupa Reverend V Neng Lian. Huai zoh Reverend K Kam Chin Khup. Hiai teng pe ta. Maw, tuna hiai pen kha i theih di kha, thil khat na hih zoh chiang a, koi hiam a save na ve hih ngailou. Hiai kha Google in a auto save. Na hih khit kha man a na save tawmtawm i mai, en va save ngailou maw. Refresh nawn leh, hiai dotna kha, EBC director teng min bang, teng min tick in chi chu, director thum om ei ve maw, teng thum lak a maw. Tekhinna dia, oh, kholo hiai others om kha, hiai pen. I di zual ha. Refresh thak nawn ha. Hiai leh hi, hiai leh hi, hiai leh hi, hiai leh hi leh chi thei. Ei, kei leh nih chauh thei leh leh chi hi. Hiai a kha, hiai a i multiple choice a khat chauh a tel dan uh hi nawnlou dia kha, thum leh li teng kha tel thei di uh. Maw. Tuna a next a, pai suk nawn leh bang hiam i chih leh drop down. Hiai drop down kha i thei ding a, hiai kha leh answer khat chauh tel thei maw. Tekhinna ding in a chi ni gelh ding a. Hiai kha EBC in director bangzah i nei a. Maw, EBC in director bangzah i nei a, khat, ahihkeileh nih, ahihkeileh thum, ahihkeileh li, nga, guk, guk, a gukna tekhinna ding in a, a last a theilou chih bang gelh leh. Maw, hichi na hi in a, kholo, hiai leh require a koih khalou. Hiai leh poimoh a koih khalou. Tuna i form reload nawn leh. Ha. EBC director bangzah a kinei a. Khat maw i nei uh, hilou. Thum maw i nei uh, hilou. Nga maw. Maw, hiai user te'n a deihdeih a tel thei di. Hiai hita chu. Tuna a next a pai nawn leh, file upload. Hiai file upload kha i a hoih nam, hoihlou nam. Tekhinna in file upload a hoihna chu user te'n a i file kha, tekhinna ding in a MS Word file hi kei leh lim lak bangbang hiam hon upload thei, hon thei uh. Hileh a hoihlouhna chu, hiai i zat ngeingei leh i user te'n kha Gmail account a neih teitei uh ngai, huai a login teitei uh ngai chihna maw. Huchi hitaleh tun bang kha, hiai continue chi in, hiai lak a bang, na file upload hiai lak a, tekhen in bang hiam khat i na file upload in chi taleng. Maw chi in a, poimoh chi in a, tun a, hiai hi leng hiai kha man kha, hiai click ding in chin, a file hiai hon upload di maw. Hilele, den a ka chih bang a hiai i zat ngeingei leh kha user te'n a Gmail account a neih teitei uh ngai. Huaiziak a public survey bawl nang, public form ahihleh chu hiai chu zat louh zawk hoih. A ziak chu mi tengin Gmail neilou di maw, Yahoo ana nei pawl om di, ahihkeileh Outlook ana nei pawl om di. Huaiziak a ka recommend chu hiai zat louh hoih sa maw. Next a, hiai teng ei ve tangpi a kizang. Hiai lak a multiple choice grid leh checkbox grid. Hiaite kha den a multiple choice leh checkbox te hilele a complicate deuh zaw a kizang ahi a maw. Tua et maimai di na tekhin na ding in a, hiai dotna ahi kon chi khemkhem di, hiai kha ni theisiam di na. Row thum leh column thum kon bawl zual dia. Hiai chu na zat luat uh ka gingta kei, basic deuh hi a maw, hiai form complicate deuh deih te a di na, tekhin na dia. Na hichi dan a ngom di. Hiai dotna khat dawk di chin a, hiai dotna kha, tekhin na column 1 maw a dik, ahihkeileh column 2 maw, column 3 maw. Maw, hiai a dotna khat ngom di chin, koi pen a dik chi. Den a hiai a toh, hiai a checkbox toh kibang sim hilele neng chik hiai lak a kha, i complicate zaw deuh a question bawl theih chih thu ahi a maw. Huchi mah bang a, hiai tick box pen leh, maw, hiai lak a checkbox pen leh huchi dan sim mah hi a. Hiai leh, hiai lak question, hiai lak a dotna bawl, hiai di dotna hi ding in, hiai dotna column 1 a leh dik, column 2 a leh dik, column 3 a leh dik chih theih. Or, hiai tegel chauh dik, hiai pen a hiai tegel chauh dik. Maw, hiai chia, i dotna bawlna di hi a. Tangpi a, a kipan tung in chu hiai i zat ka gingta kei a maw. Hiai pen i delete ding a. Tua kha. Ha, i question kha hiai teng hong hita. Maw, tun a a design khen theih di dan hon gen zual leng. Tua kha hiai kha by default a green header hi a maw. Na ut a leh hiai click in lan customize theme chi click leh te bang color a na deih maw. Color deih penpen hiai lak a choose theih. Maw, huai zoh chiang a limlak na deih a leh image upload hiai lak a man ana bang khat sa om. Bang a i, man ana tel sa om maw. Tekhin hiai bang i deih a leh insert chi leh. Hichi dan ang pai di. Huchi lou hiai nang a, nang di na deih om a leh hiai click in lan, hiai upload chi in lan, browse. Tekhin na ding in a, hiai bang deih chi ni. Hiai kha, aman kha resizing hon bawlsak dek maw, koi lak a i lak utna, hiai lak bang lou chi dan. Hichi hong hi di maw. Huai chiang a hiai lak a background color bang a na deih. Hiai lak a leh tel thei, a font leh, font hiai tel thei di tamlou om maw. Hichi dan hong hi mai di maw. Huai zoh chiang, hiai kha customize dan ahi a maw. Tua en kha hiai kha, tun a i refresh leh, i design thak hong kik ta, chi aw. Hi tua kha, i theih di kha, hiai lak a hiai option a click leh te. Hiai kha collect email address chi om in chin, huai zoh chiang a sign in, require sign in chi om in chin. Omzia chu tun a, hiai require sign in ka chih ngeingei leh maw. Hiai form dawngtu di kha Gmail account a neih ngai di. A hoihna chu, huai Gmail account a khatvei chauh aman pe thei di. Maw, huai Gmail account in a form nih ven fill up dek leh hi theilou di. A hoihna chu, i en kha monitor thei chihna maw. Hilele a hoihlouhna di nai chih mah bangin, huchi leh, Gmail account neilou, Yahoo account neite'n hih theilou di chihna ang suak maw. Tun a chin kon ensak dia. A link, hiai pen link hiai kha i preview maimai hi, hiai pen kha, Google Form link taktak hi nailou, a link taktak pen hiai ang dia. Send chih click in lan, na ut a leh mi address gelh a leh send thei, huchi kei leh hiai a link pen va click leh te, hiai pen hi chu link. Hiai a sau lua, i chia shorten URL chih leh pen click leh te, tom a ngom di. Maw, Hiai pen tun kon copy dia, tun a browser dang a kon hong dia, Internet Explorer la hiai kon paste dia ka. Tua kha man hiai lak a kha sign in ngai hon chi chu bang ziakin. Google ten sign in, Google, hiai form na fill up nop leh sign in ngai hon chi. Hon chihna ziak kha den a hiai a ziak kha en hiai a kha limit to one response chi. Mi khat in khat dawng thei zel di chi, i trace theihna a om sun chu a email address a login di chi chu maw. En kha huai deih lou, mi pia di deih. A email nei, nei kei leh leh i chih leh hiai pen la khe di. Hiai pen la khia in save in a, tun hiai pen a pai thak in a, eno, tua kha. Kei hiai browser, Internet Explorer hi'n chin hiai a kei kha, tua login lou kei chu leh, hih thei mawk kei chu maw. Tua kha nang deihna hong kinga di. A lai, a login uh ka deihna chih leh. Hiai pen va tick di hi mai. Maw, huai chia collect email hiai leh, na hih leh, olo, oh. Hiai pen hilou in collect email address. Hiai pen kha kei leh ka suat chia kei kon en zual. Hiai pen a login ngai lou. Hiai pen a kha, tun a, hiai pai in lan hiai lak a form na submit zoh chiang a dawnna hong pai di pen kha. Hiai maw, hiai pen kha. Tun a hiai na hih ta lou, save chi ta in, tua kha i form man hi mai ta i chu. Tun hiai den a pen, hiai link pen mi kiang a pe khe sawn leh. Min kha hiai a phone ua pan a leh, hiai zang a leh, hiai form hon fill up thei uh hi ta maw. Huchi lou a, hiai lak a den a, send a kha hiai a embed. Hiai kha iframe hi'n chin, website bang na nei a leh, ahihkeileh blog bang na nei a leh, hiai pen, hiai iframe pen copy in lan, na website a, a code va paste leh te, a form huai hong kilang di hi lel mai maw. Ahihkeileh mi na khang nop a leh, te khen leh nang bang kha office assistant hiam hi, na office hon a sem na pastor pa check sak ut phot na hih leh, hiai lak a pastor pa email gelh in lan, khak in lan, pastor pa kiang hiai form hon check di, public a ka koih khiak mai leh chih theih maw. Tua kha zou chi ta ni, tua zou ta chin a mi kiang pe khe ta, mi en kha hon pan ta uh hi leh. Nang a feedback bangchi, nang a answer te bangchi mu di chih kha tun en nawn leh. Tun a hiai Internet Explorer pang i leng ken kha hiai khan fill up ta. Maw, hiai kha email address kha te khen na dia, kei a hiai Siamnaulak chi hon zang ta. Huai zoh chia name Siamnaulak. Op, hiai email nih om kha lou, email nih om kha, deih kha lou. Hiai email address, hiai pen i la khia, oh. Ok. Dik ta maw. Hiai kha, ka mi email address, name, Siamnaulak. Hiai tanchin, hiai kha. Utut gelh phot mah ni aw, chi khong gelh ni. Maw. Huai zoh chia general secretary kua hia, kha test na din, i utut khong hih phot ni maw. Hiai kha, send me a copy of my responses. Hiai kha, aw na chih leh, yes na chih leh kha, hiai na dawnna pen nang email a hong dawk di, koi email pen a, hiai pen a. Poimoh kei na chih leh, hiai pen va hih ngai lou. Maw, tun a khak ta. Hi den a pen a chu hiai auto response pen kha den a ka gen, setting a ka gen pen. Maw, hiai kha khak khin ta, tua kha zou hi ta. Oh, hiai kha edit your response chi om ei ve. Tua kha na khak khit nung a leh, a khak user te'n hon khak khit nung a leh, hiai a dotna uh hi bawl thak thei lai a leh bawl thei ve. Huai kha exam na bang a hoih hetlou di, huai na lak khiak theihna di kha, hiai pai di chin a, hiai a. A respondent can edit after submit. Hiai pen va la khe leh te kha, na save nung user te'n a khatvei a submit nung uh kha, hon bawl thei nawnlou di uh, bang khat hon bawl thei nawn, hiai kha maw leh. A dawnsa pen uh hon bawl thak thei nawnlou di uh chihna maw. Tun a hiai lak a pai leh te, tun a hiai lak a responses hiai khat ana om maw. Automatic a hong load pah hi mai. Tun hiai click leh te kha, hiai lak a kha, dotna na neih teng kha, amah hong kidawng di hiai bang, hichia chat dan a. Mi te khen 100 200 lam in dawn chia hiai lak a percent a hong kilang di maw. Tun a, kik thak dia. A form. Ai lut thak dia, min dang khat in kon hih nawn dek sin dia. Maw, hiai email a din a, tekhin a din siam@naulak.com. Email a kha, ana omsa lou Ginpu, kon chi dia. Tanchin a, hiai leh, i chin kon gelh nawn khemkhem dia. General Secretary kua hia, tuna, hichi khawng in kon chi di tuna submit nawn. Chu, submit nawn leh dena kha, hiai lak a edit theihna mah leh tu edit thei nawn lou hita chu. Tuna hiai pai leng hiai lak a nih ana om ta, dawnna nih hong lut ta chihna maw. Hiai lak a kua kua hita dawnna te hiai. Hiai toh, hiai. A mi a kua hita. Sorry. Hiai tegel in dawnna pe a, hong dawng ta uh. Hiai kha a dawnna te uh. Maw, hichi dan a hong om din chin. Huai kha a summary chin. A question base a en nom leh tekhin na dia, kua kua hita hong dawng. A mi te et theih. Hilou a, a email kon en i chih leh, a email uh a leh et theih di maw. Huai chu thil gelh uh. Hiai. Bang ahia, hi, amau tanchin tam lou, hiai dan a hong om di. Huchi mah bang a hiai lak a question base a et theih. Huchi lou a individual a leh et nop leh leh. Hiai a filter a, amau hon dawnna te individual a leh hih theih maw. Huai zoh chiang a, a hoih penpen chu export theih chu. Tuna, na form kha mi 100 val in hon dawng ta leh uh. Huai pen hiai lak a va hih tuautuau hong haksa di maw, a nuam pen chu export hoih pen. Hiai pai ding in, hiai three dot a pai ding in, download ding, i form kha, i download chia kha, aman a zip file hon bawl di. Hiai zip file pen kha, aman a Excel, yes to all. Hiai pen kha aman kha, Excel a hon theih dan bawl di, va double click lel lel te maw. Hiai eno. Dena, min nih ka zat, Siam Naulak leh Ginpu. Tun, mi tampi om hiai lak a, hong om hiai lak a kivual suk di. Huaiziak a hiai na dawnna te kha, hiai lak a et pahpah theih ding hi mai maw. Hi, hiai dan ei ve, Google Form bawl dan maw. Bang hiam haksatna bawl theilou ve maw, mahleh comment a hon gen le uh te maw leh.